Tini hingke ang mai jawi phunungnai hingke tamo nakha hingke oro tokte alisa rugui seri nakha hingke omo hingke swtui buwar iko hingke moso de hului nakha hingke omo khe muiya chakhai hingke omo khe khamka kwthwng khamka chikonta hingke omo khe kangrong rukjak omo khe tomato rai nakha omo khe lemon kaisa rai nakha hingke oro khe gangla kainwi rugui nakha omo khe phantaw rugui nakha hingke omo khe jinga rukjak baja ni paima ba kisa kwrak rok naita hingke omo khe jinga muiya alu khe baji khaijak omo khe orai blai rukjak omo khe muiya rugui nakha hingke tei kaisa iko omo khe moso raja hinpu duita kao iko moso raja hingke king chili da hin haike bo hinbai pho angkhe to hinani rwngya moso raja iko hingke tabuk khe chanani bagui start khailaisinai.